Despues cu pa hopi aña a busca posibilidad pa desaroya area na San Nicolas, gobierno a logra atrae un inversionista cu no tin restriccion financiero. Dentro di poco, Aruba ta yama bon bini na cadena hotelero di Bahia Principe, anto na Sunrise City. Un desaroyo cu, sin embargo, no ta conta cu sosten completo di Camara di Comercio. Algo cu a cay manera un baño di awa friu pa e minister concerni. E mandatario a cuminsa na referi na un dicho cu defunto Watty Vos tabata usa den situacion similar. Para pafo di ring, anto wak dos hende box y golpea otro. Hopi biaha ta mustra cu bo ta miho boxdo cu dos cu ta den ring. Anto mi ta kere cierto momento y cu tur respet necesario, Kamer van Koophandel, so mi ta kere señor Maduro ta papia di nomber di Kamer van Koophandel, por para y wak e boxdonan den ring, of e por bisa tende mi dame ta bay box pa mira si mi ta logra un meta cu mi tin mi dilanti. Ehecutivo di gobierno a keda sorprendi pa opinion negativo riba un desaroyo turistico pariba di brug. Mi ta puntra mi mes kico anto. Kico anto San Nicolas si merece. Pasobra pa hopi aña ami a verwacht Kamer van Koophandel brasa un proyecto cu lo por trece un desaroyo pa San Nicolas. Pa hopi aña mi a kere cu nan lo prepara, naturalmente yuda e proceso di por prepara e forsa laboral. Mi tabata 4 aña minister di labor y caminda cu mi lo verwacht cu bo ta yuda loke ATIA ta haciendo awor aki nan cu mi ta aplaudi, pasobra mi a wordo notifica door di Asociacion Gastronomico di Aruba y AHATA riba preparacion cu ta bay tin, por ehempel, pa esnan cu ta bay EPB, etc., etc., cu mi ta sostene 100% y cu lamentablemente bo no por a mira tuma lugar anterior, ta yena bo cu indignacion pasobra ora mi scucha cu e mixed feelings ta pasobra ta bay importa hende for di exterior. Anto ora mi no ta comprende cu e mesun lenga bo ta bisa cu nos tin desempleo na Aruba. Camara di Comercio a señala e hecho cu tin 8% di desempleo riba nos isla. Segun Oduber, un desaroyo asina aki ta crea oportunidad. No solamente cu ta crea oportunidad pa empleo, pero pa prome biaha, despues cu nos tin refineria, crea oportunidad pa hende cu ta biba den region tambe aki. Cu tambe crece y tambe crece pa un mehoransa substancial di loke ta trata na entrada. Si nos mira djis loke ta wordo paga na transporte publico pa hende aki. Rond di 250, 300 florin pa luna tambe na transporte publico pa hende aki por yega un trabou. Awor aki bo ta duna oportunidad na 5, 6 hende pa por keda cerca di cas, 5, 6 hende cu ta keda den omgeving pa crea un spin-off effect, cumpra algo den supermercado y nan mes, cumpra un paña, crea spin-off effect di por tin un car rental, m'a verwacht esaki di Kamer van Koophandel, di mira cu un proyecto asina lo por crea mas posibilidad pa nan mes miembronan. M'a verwacht di un Kamer van Koophandel cu lo ta encurasha su miembronan y bisa tende awo por fin tin un desaroyo tambe pariba na nos isla, cu ta encurasha miembronan di nan pa habri un negoshi aki pariba na San Nicolas. E mandatario sigur no a conta cu e expresion di director di Camara di Comercio. Mi no a verwacht di curason pa mi scucha un Kamer van Koophandel sali anto riba un proyecto cu pueblo di San Nicolas y comunidad tanto ta spera riba dje, pasobra mi ta tende hopi ta wordo papia awor aki riba tereno di Valero y cu e tereno mester wordo explora. Ta pone mi sinta corda cu 10 aña pasa m'a scucha caba cu ta papia di tur sorto di plan pa San Nicolas. Anto mesun cos ta lugar awe. Bo tin un proyecto cu ta un proyecto cla pa cuminsa, cu en bes di nos brasa cu dos man y mira con nos tambe crea tur spin-off rond dje, awo cu no ta malo, cu mi ta sostene tambe, pa despues nan bisa, ta pensa riba algo cu por sucede aki 4 pa 8 aña. Pasobra ora nos papia di tereno di Valero, cu mi ta sostene 100%, cu mi ta wordo, ohala no awe, por ta un par di aña pasa caba nos mester tuma decision aki, cu bo ta bay dedica y bo ta bay pone un proposito nobo p'e, ta sumamente positivo. Pero nos ta papiando di plan pa aki 4 aña, 6 aña, 8 aña. Anto nos ta puntra nos mes, y mi ta puntra a Kamer van Koophandel den caso aki, kico ta asina robes? Cu mester bay plania e area di Valero? Si, definitivamente. Of di refineria? Definitivamente. Y ta haciendo esey. Coleganan ta bezig, nos ta di acuerdo cu Kamer van Koophandel, cu mi no ta di acuerdo cu nan cu esey, definitivamente cu no, pero pa mi bisa cu awe, cu mixed feelings, Bo ta yama bon bini na un hotel pariba di nos isla. Kaminda no tin nada, mi lo a verwacht un tiki mas, con ta yama, agresividad di parti di Kamer di mira posibilidadnan nobo pa miembronan cu regimen nobo fiscal cu tin cu bo ta crea un desaroyo nobo pa pariba di nos isla. Gobierno tin varios estudio andando riba e topico di all inclusive, cual tin posibilidad grandi cu lo bay termina den proyecto di ley, kier evita cu Aruba haya e percepcion di un destinacion all inclusive. Y segun e mandatario, nos mester keda un destinacion unico. Pero, en dado manera AHATA, mescos cu minister mira cu e desaroyo di all inclusive na San Nicolas ta uno positivo y na posibilidad y cual no por compara cu e situacion na Palm Beach. Ta spera cu pa maart, april, construccion di e hotel aki por inicia.